Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya báiyain, dece bidece bái boináin, ze zere asó IDP kemor bútore, bekkúnolla dua hámica. Allaye onorare hefazotor sáte rakók. Ocánti táile cánti, cánti gorí douk. Allattú hámica magi. Zibá niki Australian Tonke Bangladec aigiyé hoódde fúinno no tuáñra. Ibá hítarattu hísab asé. Ruáingar fúnoni aibó de thaim ibá goni goni roiyé de tará. Goni goni roiyé de ibár mazé taráttu kessú dóri lom loi ere Mogóttu, Mogóre banai dibolla. Añára Mog loi, añára loi uggúa óiyore de asé, añárare ICC, ICJ banai diyé. Hé, hoóbolla añára Ruáingar neta. Añára Ruáingar de asé furan neta. Hé, hoiyore de asé, duniyare fúnai dibolla, tarár fawar zaibolla, tará duñrer de ehón. Tarár ehón bát nai, faní nai, gúm nai tarár sokót. Tará duñrer de kiyólla. Ín bout mac age lóti tará hóbor hóbori raké. Bát no hái óile, no gúm zai óile hóbor ibá raké. Kiyólla raké? Ruáingar fúnoni thaim ot taráttu kessú moza neilé, kessú hamani neilé. Yiánolla duñrer de, añára Mog loi de asé razi ói giyói. Hoóbolla bóli de tará. Yián saádde. Mani, añára Ruáingar neta, hé hoilé zeén niki ókkoror dine, ziín niki zaiyóre, kiyóre no hoi Nur Solome, Daktor Nur Solom, Mastor Nur Solom, Daktor Yunus, zeén niki ókkoror din sur gorí zaiyóre de asé, Ruáinga bóli hoiyóre de asé. President loiyé Ruáingar, Ruáinga de asé tará, general loiyé, family general in, tará ek goijja bacái Ruáingar neta bóli hoiyóre baár decóttu táki zaiyóre théng gola diyóre ki gorí félaiye tuáñra deikká de no né? Tará bana nizor family, family uribo de. Ókkoror dinor bái moijjé, ókkoror dinor moijjé, ókkoror dinor bái uribo, ókkoror dinor bái uribo, ókkoror dinor uribo, ibá razai cáncai loi de Amerikáttu hoiyóre ibá. OIC duniyar de asé, OIC r uddúa hot no fawan gorí political diyóre. Musolman añára Ruáinga, hás háti Ruáinga añára decólla duñrir de hoiyóre political goríre tará de asé duniyar kune kune foicá hamaibolla buli duniyattu añára de asé jihad goríbolla buli hoiyóre de asé duniyar kuna kuna foicá ókkol tuliyóre háibolla tará de asé. Kiyé onno fawan gorí tará de asé Ruáingar neta boni giyé. Yá yó tará de asé Tonkin, Neselen, Cuemong, Wakar Dinor bái, de asé Rezauddin, Mastor Nur Solom, Daktor Yunus, ín beggúne political gorí, policy gorí gorí ín Ruáingar fúnoni hoçé asé yián duñri zaibo, gúm no hái, bát no, feçor mazé bát no di zaibo. Kiyá taráttu uggúa ibá neta, neta, añára Ruáingar neta, siyosot zodi UN e de de óile kiyá, Ruáinga bóli ói onno fai fori di féle de óile Ruáingar neta, añára Ruáingar neta, añára Ruáingar torfóttu aiccí de. Héen hoiyóre zodi, ossó zodi Kúda no gorók kobul gorí féle de óile, onekkán faisala zodi óiye de óile, Ruáinga faiyé de óile, tará de asé uggúa party banai, tará uggúa añára uggúa celebrate gorí, añára uggúa party banai, añára nize baze, añára UN ottu loi de duñriyóre Ruáingalla hoi, tará uggúa fous salaibolla, kúb gorí félaibolla, Ruáingare besa kena goríbolla duñredde tará. Yá lóti duñredde. Bangladecóttu diyan hotá loi zaibo, uánttu diyan hotá loi zaibo, noiya hotá. Mogore besa kina goríbolla, Mogolttu háibolla, ibá uggúa taráttu mouka no né? Ruáingar fúnonor din. Mog terrorist ókkol, bout dhíla terrorist ókkol aiyóre taráre, añáráre kekkana gorí thainno buli hoiyóre de asé muda uggúa dibo. Ibá háibolla duñredde tará. Tará bála nozor no, tará bála Ruáingalla hono bálai goríbolla duñredde. Bálai Allaye gorí fare de. Ziyán gorón asé yián Allar hókum. Allaye kaferoré tó usila banaiyóre, zoriya banaiyóre, Allaye zasé yíanoré kamiyab gorí fare, Allaye yíanoré kamiyab gorí fare, Allaye gorí di fare de. Itará zasé kútkala goiya. ICC fúnone zai, kintu zasé nal gorí diyé Bangladecóttu. RSO, MYSO hodún, fathi hodún loi fargara di, ARU fathi hodún fargara di ókule, ek mac age lóti añára jaházot loi zaiyum buli hoiyóre farai giyé. Híbar mazé kessú manúic tará foicá hori bec gorí diyóre manúic hodún ere foóñsai diyé. Kiyá ARSA, Rohingya Arakan Army, Rohingya Arakan Salvation Army zibá asé, híbaye ziyántu azad goijjé dé zaga ókkol nai ni uá, héçe zai luki tuki hoddin bordac gorí roiyé, zongolottú neli neli ekka ekka mate. Ibá de asé program banaiyóre giyé dé. Kintu fathire hoiyé dé ki añára ere diyan ekkán din agottú tuáñra fúça di de ba fúçaiyóre Mog loi dóradóri gorí, maramari gorí, hítara lorai aní tuáñra Bangladecór mazé mari, sodor bodor gorí tuáñra Bangladec ke duñri de aiccó. Toi hoilé de asé ARSA ye maijjé dé, ARSA loi maramari gorí, dóra foillé de asé ARSA buli hoiyó. Eén hoói zasé, ARSA Rohingyar hosúri dahái dibolla, hosúri bazai dibolla, tará politically ba gorédde bout mac lóti age lóti. Ibá Rohingyar fúnanor dui din agottú ibá gorí dibolla giyé de ódde, zeén niki Bangladecót aiccé, Miyasalom loiyóre, Tungin loi, program ibá banai diyé, zeén banai diyé, héen gorí aiccé tará. Te hér de ódde Allar gozob tarár uore foijjé. Ódde ARU 29 zon bóle hoór, Nobi Husonor 18 zon bóle hoór, baade ARSA tin zon bóle hoór, misá hotá hoór diri ódde híin ó, ARU r manúic hí tin zon ó. Tóile ARSA r ekkán gorí di raikké diri. ARSA óile yó ARSA r baza dibo, noóile ARSA r baza dibo. Hé bái, ebba ARSA r óile ebba zolil óigguoi, te mui dóra foijjé de ARSA, íte uddá zolil óigguoi. ARSA ye hoódde añára marra, añára yiántu honó hálotor mazé añára asé propaganda nogorír, nizam añára. Kiyólla añára UN or kélaf gorí yíano, duniyar bisaror, duniyar lor añára baáre zoi yíano, añára zeén mana goijjí, hé mana mani táki. Iín beggún utára utára goríyore añáráre bazar de. Hé, hoi statement tulí diyé né aijja. Iín beggún political ítarare, ítara aiyóre ham yián gorí dilo de Bangladecór uore. Ettún kinar din Neselang diti. Ítara hozzon beggún miliyóre, Daktor Yunus, Mastor Nosalam, iín loi baade Rezauddinor hotá beggún ARU r miliyóre beggún tará ettefak goríyore ham yián gorí diyé diya. Ó óde óde dikká na, mana goijjé nizam mari beggún roiyé de noni Rohingya ókkol fúnani bóli hoi maincé azzu gorí roiyé goi. Ki fúnani ki no fúna hon óibo, beggún sobor goríyore boói roiyé. Itará keéngorí salu gorí zaiyóre, tokkor goríyore, Mog loi de asé maramari goijjé bóli hoiyóre, Mog loi dóradóri diyóre, dui zon mori gilé giyé goi. Dóra foillé goi, kintu besa kina ói giyé de manúic, tiyar gaththí gaththí diyóre, di berai de fuain inore. Ói. Ham yián gorí ódde duniyare hosúri bazaibálla sai de no faribá. Dud dud, faní faní. Dud loi faní loi nomiya, alok alok. Buijjó né? Yián ódde duniyaye zani félaiye. Iín fathi honnún, ódde ARU r de ARSA r manúic, iín beggún Nobi Husonor manúic, iín beggún hítarar manúic. ARSA no de yián duniyaye hoiyó faijje, duniyaye zanniyó. Toi duniyai bekkúne elan goríba de, ettún kinar de Neselang hoó de iínore Rohingyar neta, mane taráre kobul no goré fán onorá de asé. Giya ókkol tulo, statement ókkol tulo. Iín honó Rohingyar neta no, iín Rohingyar ducmon ókkol. Ei iínor zoriyare duniyar mazé, Bormar mazé maramari, propaganda ódde, dóradóri, zulum ódde, genocide ódde, iínor zoriya. E Rohingyar neta iínor zoriya. Iíne Rohingyar fúnoni aile, bála fúnoni aibar le mottor, e kerang hale keda loiyóre, zothai de goi de itará ariya. E kerang hale yián kini loiyóre, zothaiyóre, hé diye goi de, kiyólla Rohingyar ham dure táke fán. Tarár moksód ódde yián, tóile báiyain onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Etolla dórfar de hara kura dórfar añára. Añára dase uiththúm, añára folana fúnoni de, añára lekka dua goijjó Ruáingga báiyain. Yián hoódde, zaiyóre tará neta bonibó né, fúnonir mazé tará neta bonito saibó né, baade Mogoré besi félaibo. Mogor ikká Moge de feçádde. Foicá hori diyóre, Moge bunda bunda dibo hoiyóre, de feçádde Ruáinggar neta tuáñra kuwaiba. Tuáñra táile añáráttu ham óigiyoi. E Moge yián hoódde. Buijjó né bái, yián kiyá raikkó? Iín honó bálalla duñredde no, Ruáinggalla duñredde no. Ruáinggalla duñitto buli, ARU r fathi uggúa alok gorí kiyólla raikké dé. ARU r fathi íba ki goríbo dé ki yián hoó sai bái, tuáñra buzó sai. Íba ki goríbo dé, ki goijjé dé? Aijja 810 bosór lóti de ARSA ye mehénnot gorédde. ARU r manúic, Nobi Húsenor manúic, endilla endilla de asé, ARSA r manúic, iíne goijjé ki? Ar zon goijjár uore zai, ar zon sák goijjár uore zai, luki táker goi de, kintu lukiyóre dui din agottú, fúnanir agottú, dum dam gorí fúraiyóre diyóre de asé, dáiyaiyóre baade, hári no faré, ARSA r fiçót bazai dedde. Iín tuáñra buzí faron né báiyain? Hondilla munafik ókkol de hon né báiyain? Iíne ham goríbo né, iíne zodi ham goittó, Moge zon fathi uggúa asé, fathi uggúa dóijje, suk fusara nizamot. Mone hoilé zorra dók goi, mone hoilé marok goi, fathi hé uggúare manedde. Terrorist group íba, buijjó né? Añárar iíne, añáráttu fathi uggúa asé dé, Hókkor Jamat, Rohingya Arkan Service name hoó dé, íbare tará no mane. Tarár loi salam dua nai, tará support no goré. Ei munafek iíne. Itará táile munafekor bát, bát nai. Buijjó né? Híyanor zoriya itará nitti 24 gónta Moge faile itará kúci. Moge faile itará kúci, munafek group iín, buijjó né? Itará ham óilde yián. Itará zodi sóhi salamot óito, Hókkor Jamat loi uggúa óito, uggúa óiyore de asé tará self defense goríto. Itará kene alok alok fathi, kene Nobi Húsenor group gola der, kene ARU r group gola der, kene en gola der, dui zon fañs zon zaiyóre, tattú manúic asé hoóre, sur dhahañti niri. Bangladecor sur Nobi Húsen group hodin age lóti group in sal baganor mazé fala manúic ókkol kidnap gorí gorí manúic tú gunari loi loi solto de itará. E híinore ARU ye kini aní, iín hárkot ókkol gorá bad de, ARU ye gorá bad de, ARSA ye gorá bad de. Buijjó né báiyain? Tuñí kiyal raikkó? Bekkúne dua goijjó. Iínor acá no goijjó. Iíne lamba gorí dibo de. Iíne zodi aró óito, noiya noiya manúic ókkol loi, cúndor gorí gorónottú loi, de asé, IDP kempottú loi Bangladecor gom gom manúic ókkol, Hókkor Jamator manúic ókkol loiyóre, Rohingya neta buli hoi banaiyóre agottú, dui sair mac, ek bosór agottú loi banaiyóre cúndor gorí híin héçe loi zaito. Yá aiccé de hodún tará bala zodi hodún no banaiya, 500 manúic refugee kempor mazé Rohingya neta buli hoiyóre, bure fai diyé buli hoiyóre, e híin loi de zaiyóre, fáñti zai, fúnoni fúnai, Rohingyar hammán faldaiyóre tarár hátot loi bana saito zadde bazi, buijjó né? Itarár political tuáñra buzí faijjó to. Buijjó né? Iíne honodin Rohingyare faida goríbo né? Nizor fet besi, nizor gún nize hádde, nizor fetor buzí sói diyé de manúic itará, ar zonor ot asé, mariyóre hádde manúic. Iíne gom goríbo de asé né honodin? Iíne gom goitto buli Rohingyar Hókkor Jamatore 10 10 manúic óile dito. Ek farattú 10 10 manúic zo tuáñra añára banai di, itará tuáñra aró zo. Moge zen banai, endilla tuáñra banai di faittam. Tarare sairi niki, hone yune sairi niki? Itará nize hín gore de. Tará eriya Rohingyar nam de, itará bidecor manúic, itará baár decor settle ói giyé de manúic, hín baárttu foicá hamaiyóre de asé tará. Dhoóñr manúic age goijjé, yá iín háibolla acá táiye de. Foila moza faille uwá moza iín suri no faredde. Tará Rohingyalla bálai gorí de nai. Faille Mog loi de añárattú yune banai diyé, añára endilla endilla hoibolla. Bori din tu Amerikar tela loi. Buijjó né? NUG, NLD, PDF, Mog bagi, AA, terrorist. Iín loi miliyóre hotá banai, dañr gorí háibolla buli de asé tará. MP, falana tasana iín óibolla bóliyore Mogor torfóttu e sírolla duñredde, buijjó né? Rohingyare fissá félai di Mogor búmika loi zaibolla duñredde itará. Itará hákikot itará bála manúic noó. Iín hoókka dene zaiyóre goríbo de ekkán saiyó na, tuáñra fúni aibá ya. Fúni faribá ya. Eén burór burór leri zai, giya bóli, Yune hoódde, duniyai hoódde, Mog loi duwá koum, Mog loi Rohingya loi miliyóre táa foribó. Hé hoór. Toi Mogore president banaibólla saádde, Mogor dec banaibólla saádde, Mogor dec banaibólla añára honó hálotot kobul nogoríyum. Yián tuáñrattú zana foribó re. Añára Mog loi no tákiyum, añára baár decór báca terrorist loi no tákiyum, añára de asé duk faile, cúk faile, añára ódode Borma koum loi accílam, Borma koum loi tákiyum, Borma koumottú añáráre Yun loi de asé hámaka de asé reparation goráiyo foribó, hók diya foribó, right diya foribó, Bormattú di zaiyo foribó. Añára Bormáre sini di. Bormáye nodile añára Bormár loi ibá fisé hotá asé. Fisór hotá fisé. Bormáye age añáráre hoilé de Moge mana no farir, Mogore mana no farir hoi gorí gorí roiyé. Yá ki zuab de Bormáye, yíano saá forer. Yune yó de asé añára duniyare bisar di, Yunore bisar di, Amerikare bisar di, bekkúnore bisar di. Tará ki hoór fúnar mazé, añára Rohingyar hotá ki hoór, yián saá forer de añárattú. Te ehón Min Aung Hlaing ore de Aung San Suu Kyi re de mataiyé. Uçór mazé uçíbolla, fáisala fúnaibolla. Te ehón de ítarare dóri félai bóli íte de no zaibó. Buijjó na? Ítare dóri félai mottor, Min Aung Hlaing gilé mottor ítare gereftar gorí félaibo, dóri félaibo. Baade Mog bagi ibáre de asé decór giya banai dibo. Baade ítare óiye, no óiye, hóbole hoiyóre de asé ítare fisóttu cami cai gorí goríyore Rohingyar loi ham gorí dibo de, yiánolla gorí de ítara. Tóile bái, yián beggúne zon zon fúti buzíso, ítara bálai gorí aibó de yián dahá de nazar. Ítara bálai goittó bóli añárar hókkor jomator age híbar loi de asé uzu óibo. Híbar loi uzu no. Tará goddari gorát asé ódode. Rohingyar loi goddari gorát asé. Tará fath ar uggúa banaitó sá. ARU, RSO, falana, Nobi Húsen, iín beggún uggúa ri. Beggún guruf uggúa iín, dheñla bañgí de. Iín beggúne mili honó kissú loi fare de óile Rohingyar neta boni faille óiye de. Honó ítara to honó Rohingyar giya no bonibó. Mogore raza banaibólla saibó de, Mogore hókumot gó saibó de, UN e saibó de, Amerika e saibó de, híyan. Óitare gola banaibó né, Min Aung Hlaing ore baade ítare tuli dibo de. Mog bagi terrorist ore tuli dibo de. Buijjó né? Ar noóile tará durun loi kiyólla mari faitto? Mog bagi durun loi kiyólla mari faitto hoó? Iín hon dece diyé de? Iín UN e no deké, duniyaiye no deké. Ítara bagi ókkole iíne durun kené urai fare? Aijjó Borma hókumot óiye, Bormat táki aijjó Borma yó to aijjó durun loi no mare. Tará durun aní aní estemal goré de pablik ókkolore, Rohingya pablik ókkolore. Te iín duniyai dekér de né, híndilla terrorist uggúare zodi de asé tui sur gorát tak, añára uitaré loi mokoddima dura dura táki, uitaré kesot baza baza táki, bana Bormare kesot baza táile bana itaré hone goríbo, itaré de eri diyé. Itaré yián aijjó foijjonto tuáñra buzái di no faro de, gura bosór, 2 bosór, 10 bosór, 8 bosór zargói de, Mog bagi ite engori genocide gorér de, itaré hone ki bazaiyó né, bazai faijjó né? Itar ham ki gorér de ite na? Ar gorér de manúic de nai. Añára foóila ducmon óilde Mog. Tó Mog loi de asé, añárar loi honódin no bonibó, boni no banibó. Añára Mogor bideci Mog, báca Mog loi añára kengori tarare añárar hókkan diyore añárar decór mazé tarare de asé. Miselon Nurul Salam, Daktor Yunus, Suemon, Rezauddin, baade asé Thunking, Halakura dorbar aban dorbar de, Halakura dorbar aban cót gorér de, Halakura cót gorér aban gorér de, sóngor bútore bañdí di taim aiccé de uá, kengori foóñsitam goi, kengori foóñsitam goi, kengori haitam ya, taráttu ibá uggúa fúnoni neile, uggúa taráttu mouka neile de uá. Misá hotá, zuta hotá, UN ore hoiyóre, óitaráttu kessú tiañ loba laibo, Mogor gurufottú, terrorist gurufottú. Dui dui zai Rohingyare hoibó de, tuáñra endilla endilla hoiyé. Añáráre Mogor fúañti táito hoiyé. Yían fúnaibolla duñredde, cóit goredde, bunda háibolla. Zir lamba óiye de agor, zir yían moza furai no faredde. Híni bála gorí gorí dahá no zar, kiyólla hoó na. Itará aijja añárar hók zomon loi de, itará accept goijjé né? ARU falana dosana, ene asé Nobi Song group, endilla endilla group ókkol ziín asé, RSO, baade aró bout dilla group ókkol asé de, iín beggún uggúa itará. Itará ende hoi faribó de, ibá e group, ibá e group, ende nam diyé de, dheñra bañgi, honó uggúa group tiyai faille gela kintu. Beggún uggúa itará. Itarar moksod kintu honó uggúa group tiyai faille itará zita. Mog loi itará loi zita, yían Allah buli de itará. Hedun group, beggún uggúa ya group. Beggún uggúa maáttú to foicá saladde itarare, hóroca saladde, beggún uggúa saladde. Óto de ARU torfóttu saladde ya. Buijjó né báiyain? Tóile itará honódin kamiyabi ham nogoríbo. Itará sóon dóille, Kuran dóille, dó nobite, nobi zon hoóde ite asé, Hindur dheñrattú aró hóraf ite, dheñrar fuattú aró hóraf ite, te borguattú aró hóraf ite, Islam hoi nam diyé de ite. Ite ere ze ettór Kuran dóre sóon, Kuran foijjé né ite, nafaikka ite, nafaikka sóon biccác gorí faribá né tuáñra? Ite nafak no né ite? Ite Rohingyare zor gorá, Rohingyar luwa hádde manúic ite nafak no né? Ite sóon dóre biccác gorí faribá né? Ite yalóti 10-20 din, ek mac agolóti political gorí itará banaiyóre ibá de asé. Itará Arkanot deberaiyé de, deberaiyé de hono ite Mogor ikkattú zai no fare. Óde Rohingya Arkan Salvation Army zintú cáit goijjé, zintú zaga dohól goijjé, héçe zaiyóre kuno córe lukiya ki accíl de. Itarar ham óilde etodin bordac gorón, 10-20 din, fúnone 2 din agottú mamalagan tulí diyóre utal tal gorí di, Bangladecót dai aiyón, Bangladecóre hosúri banon, baade ARSAre hosúri bazon. Yián óilde itarar ARUr policy, political. Ziyán gorón accíl, híyan gorí aiccé, montor Allaye noloibó yián. UN ye noloibó yián. Rohingyar bútottu neta tuwa uzu, Rohingyattu hás hás gom gom manúic zai, gorónottú, e dase IDP kemottu bála bála manúic zai, agor ín no, agor búre báiye, fúre báiye, ín tin no, ín bad gorí, hók manúic loiyóre dase Rohingyare loi héng gorí, dase dóramolo gorí diyóre, saisur sadin loi héng goríyóre ham UN ottu goríyóre dile, toi añára biccác goríyum de. Ín no. Dahá zabe yar notija hondilla fúnai. Rohingyalla ki goré, ki no goré, one UN e ki goríbo, no goríbo, yián bout bosór óiye Rohingya acá borosa gorí, duniyai acá borosa gorí boói roiyé de. Rohingya genocide kiyé de, Rohingya inor bisar ki furus saf bisar aibó, naki ódde sorkar bisar aibó de, yián sai roiyé de.